Salut gang, salut les petits loups! Ouais. J'ai bien du fun. Au pire... Prochaine fois, je monte chez vous, je mets du cyanure dans ton verre. C'est officiel aujourd'hui. C'est assez. Là, tu l'as échappé. T'es pas heureux. Là. Faudrait pas qu'on ait du fun, hein? T'es à moitié mort, toi, là. Faudrait pas qu'on ait du fun, hein? Genre, je trouve que le fun va mourir. Moi, pour 2 semaines en ligne, je voudrais faire une affaire. Je voudrais teaser un peu mon chum Yolin. Parce que lui, chez eux, malgré qu'il y a un beau brouhaha, il n'y a pas les bières de la brasserie Menot de Charlevoix. Puis ça, il est jaloux. Parce que Menot, comme la Chasse-Peigne qui ne brasse qu'avec des produits du Bas-Saguenay à l'Anse-Saint-Jean, Menot ne brasse qu'avec des produits cueillis et récoltés dans le Charlevoix, en plus de faire leur propre fort. Ici, nous avons le droit à une porteur baltique au Bourbon, affiné en barrique de Bourbon, en fait, qui vient compliquer le bouquet sucré d'une saveur boisée et vanillée. C'est une style de hit, ça fait 3-4 fois que je la bois. C'est à 9%, puis je te la dédie, mon Yolin. Hey, puis encore 2 semaines de fil, on est à Nola. Il se lève les couettes. On commence ça, les enfants? On y va avec la musique. Ici, là, on a un parfait exemple d'une idée de base qui était quand même très bonne, selon moi, qui a été très mal réalisée. Écoute, l'idée, la pochette est laide, sauf que l'artiste qui le fait, il a travaillé quand même avec Tankard, Pentagram, Mausoleum. C'est un artiste que c'est un petit peu son style, là, du gros contraste, des couleurs vibrantes, ces shit-là. C'est pas le style que j'aime, ça va parfaitement avec le trash, though. Ça, là, même si le gars est connu, il l'a échappé à 4 parts. C'est pas son meilleur produit. Puis Mausoleum, ils ont des belles pochettes pareilles. Là. Ça, le final marche pas. Le fond du nom de l'album est dégueulasse. Le logo est dégueulasse. Puis c'est dommage parce que ça vient pas accoter la qualité du produit qu'il y a au niveau sonore, selon moi. Là. Mais encore là, messieurs, comme on parlait là, une couple de podcasts, c'est comme correct d'avoir une pochette LED quand tu fais du trash des fois. Non, c'est pas vrai ça, Simon. Il y a juste toi qui pense ça. Puis je vais te le dire tout de suite, c'est ces moments-là, quand on parle toutes les deux, que je pense que t'es dû pour une petite semaine à l'asile. Ça de même. C'est pas vrai, ça. T'as pas une bière à boire, toi? Prends-la une gorgée. OK. C'est qu'on est bien, hein? Elle est bonne encore, lisse. Mais meilleure que la pochette. Non, mais c'est parce que... En plus, ça crée un clash, là, en fait. Ça fait pas professionnel pour un band qui est quand même très professionnel. Là, je comprends. C'est comme le band As, que le nom est dégueulasse. La pochette est dégueulasse. L'album s'appelle Shitty Wizard versus Super Satan. Mais Chris, c'est de la merde. Puis sur l'album, c'est génial, crossover. Tu sais, un peu. C'est un bon album. C'est ça. Chris, c'est un bon album, mais tu sais, le nom de l'album, le nom du band, la pochette, t'es comme ce qu'il y a dedans est malade. Hey, Georges, écoute 2 secondes. Non. OK, bon, on start avec ça. Fait que Misfire, un band de Chicago. Pas là de dire mon opinion ici de gang de nazis sales. qui existe depuis 2018. C'est juste ça qu'on a pendant le podcast, son opinion. L'épisode est à propos des opinions. Mais là, c'est leur 2e full length. Ils ont 2 EP, un split. Le cover art, c'est par Rick Zesati, qui a travaillé avec Tankard, Pentagram, Mausoleum, puis plusieurs autres. Mais il a plutôt refait des shit, comme il a repris des albums de Death, des affaires comme ça. Photographie par Ed Koss, produced James Nicodemus, John Douglas, recorded by Chris Fielding, c'est mix, John Douglas, Alex Pereira, puis la même affaire mastered. Il y a des features sur cet album-là. T'as Rob Cavestani de Death Angel qui fait le solo sa 12e track. T'as Rob Dukes qui fait des additional vocals sur la track 7. T'as John Douglas du band From Exile qui fait le solo sur la track 8 puis du Ebo. Pour ceux qui savent pas c'est quoi du Ebo, parce qu'il fallu que je te sais quoi ce Ebo. Fallu que je le look up. C'est comme un petit... c'est comme un petit truc, là. Tu mets tes cordes de guitare pendant que tu joues, puis ça fait pareil comme si t'avais un archet. C'est fucking cool, man. Qu'est-ce que tu peux faire avec ça? J'ai vraiment été impressionné. Et non, si vous ne savez pas c'est quoi un Ebo, allez checker ça. Il y a Alex Pereira de Sadistic Ritual puis de Cauldron Born qui fait le solo sur la track 12. Écoute, moi, c'était une découverte random comme ça. Quand j'ai vu la pochette, je me suis dit, Chris, ça va être du bon trash. Comme Simon, il a souligné tantôt, des fois, des pochettes LED.
ça s'applique dans le thrash parce qu'on dirait comme le thrash sont forts sur les pochettes LED. Mais écoute, je suis crissement content de l'avoir écouté parce que moi, d'habitude, je regarde une pochette puis si je drive pas, je l'écoute pas. C'est un thrash moderne, mais à la fois old school. T'as du German thrash là-dedans, t'as beaucoup d'Exodus puis du Violence. Mais t'as aussi du moderne comme Lazarus AD, Warbringer, genre. C'est un genre de thrash que j'aime beaucoup. Très riff-oriented, c'est riff heavy as fuck. La vraie référence pour cette bande-là, si vous aimez Exodus, que ça soit du Exodus des années 80, que ça soit comme du Exodus des années 2000, vous allez vraiment aimer ça. Comme c'est comme ça va main dans la main. Comme j'ai dit, il y a 4 features cet album-là. La production est parfaite pour le thrash. Un ton de guitare pas trop gras. Que normalement, un ton de guitare, j'aime ça un peu plus gras, mais dans le thrash, ça fit parfait parce que ça donne une place à la bass qui est vraiment comme plus mid-oriented. Fait que ça coupe parfaitement dans le mix. Les drums sont super bons. Le vocal, il est parfait. C'est un vocal genre Warbringer, Havoc, Lazarus AD, ces gars-là. C'est un vocal assez agressif comme ça. C'est riff après riff après riff, sans répit. Ça décalisse du début à la fin. Une bémol. Pour moi, l'intro, Borrowed Time, je l'aurais complètement enlevé parce que la tune qui suit, Day to Day, le début sonne quasiment comme un intro. J'aurais pu commencer l'album avec cette tune-là parce que à la fin, t'as tellement un esti de bon choc. T'as plein de moments là-dessus, ce que tu veux t'arracher à la tête avec du headbang. Ensuite, la troisième tune, All Over the Place. J'adore le début. Killer Riff. Une lead à la Testament, si tu veux. Ensuite, ça tombe dans Born to Die. C'est des riffs. Living the Dream, encore du Exodus, mais plus moderne. Solo très thrashy, mais quand même avec une belle harmonie. Left to Die, la tune avec Rob Duke. Super bonne tune. End of an Age. Ensuite, Privacy, la 9e. Chris de bon opening riff. Ça me fait penser. C'est pas copié, puis c'est même pas pareil. Ça me fait penser pour ceux qui aiment Blacklist d'Exodus. Vous allez triper sur le début de ce tune-là. Twist of Faith. Fast as fuck riff. C'est la tune la plus rapide, je pense, sur l'album. C'est un autre banger. Il y a du Creator un petit peu là-dedans. Puis ensuite, tu t'en vas dans Artificially Intelligent, puis Product of the Environment. Pour ma conclusion, c'est une bonne écoute. Il y a une bonne séparation des instruments. Les leads sont bonnes. La variance, écoute, c'est du trash. T'en veux-tu de variance? Fuck non. Tu veux que ça trash, tu t'arraches la tête tout le long. Il y a des bons hooks, c'est mémorable. C'est quelque chose que je vais réécouter souvent. J'ai eu du fun encore à écouter cet album-là. Comme j'ai dit, c'est un thrash que j'aime. C'est plein de riffs, gros chorus, bon breakdown, la bonne bass, un excellent vocal, mais surtout que ça lâche pas une seconde. Un album super le fun qui va plaire aux fans de thrash, même les snobs. Même les élites de thrash, qu'il faut que ça sonne d'une telle façon, ils vont aimer ça. C'est 45 minutes. 45 minutes, c'est un petit peu long pour un album thrash, mais ça passe comme fucking vite parce que c'est tellement fucking bon. J'aurais peut-être enlevé la première track parce que, comme j'ai dit, la deuxième tune, Day to Day, ça commence un petit peu comme ça commence comme un fucking intro. Ça aurait été parfait de commencer avec cette tune-là. L'intro, pour moi, il est débarrasse, il est fucking trop. Mes top tracks, en 3e position, c'est la 9e, Privacy. Ensuite, la 2e, c'est We Went Through Hell. Puis ma tune numéro 1, c'est Twist of Faith. Mais j'ai quand même 2 sides. J'ai ma side numéro 1 qui est All Over the Place. Puis ensuite, c'est Left 4 Dead. Excellent album, man. Je suis tellement content d'avoir écouté ça. Ouais, c'est ça. Bon, Georgie. Ouais. Mon petit GT, toi, t'as pensé de quoi de cet album avec la Marie? Rien de mauvais. C'est le genre de band, par contre, qui m'a fait réaliser des choses dans mon existence. J'aime mieux mon trash, à quelques exceptions près, européen. Puis j'ai pas détesté Misfire, pas en tout. En fait, c'est juste que moi,
c'est un peu comme Chemicide. J'ai de la misère à tomber en amour avec le band d'écoute en écoute. Fiez-vous pas, en fait, à ma note qui va être personnelle au sens où c'est pas un mauvais album de trash. Non, c'est un calice de bon album de trash. C'est juste que moi, mes références sont crissement européennes, Sodom, Creator, ou sud-américaines, Early, Sepultura. Puis, on en retrouve quand même des riffs Sepultura, un peu de touche Creator, mais on retrouve beaucoup, exactement comme Jean l'a expliqué, beaucoup de trash américain, Exodus et compagnie. Puis c'est correct aussi, en fait. J'ai rien à reprocher à cette bande-là parce que la production est nickel, elle sonne comme une hostie de tonne de briques. Fait que j'ai rien de négatif, fait que ça sera pas long pour moi au sens où j'ai eu du fun. J'ai pas accroché comme j'aurais aimé ça accrocher parce que ça soit passé crossover dans le son américain, c'était passé old school années 80, genre Chris de vieux Exodus, genre, tu sais ça. Vous savez ce que je veux dire? Fistful of Fury. Cette band-là est calissement bon et de qualité all the way. T'sais, si vous êtes un gros fan de trash comme Simon, c'est sûr que vous allez donner une grosse note à ça, puis ça va être totalement mérité. Moi, personnellement, il y a des tunes comme We Went Through Hell, qui est maladrette, Living the Dreams, puis Privacy, comme Jean l'a dit, c'est des crises de gros bangers trash. Mais en général, pour les fans de trash, jetez-vous là-dessus. J'ai genre, l'autre jour, on a fait Warfield. C'est bien Warfield, je me trompe pas. Ouais, c'est ça. Ça, je l'ai collé dans ma liste à acheter éventuellement, que ça va venir. Puis ça, ça, c'est plus européen. Là. Ben, c'est européen. Là, j'étais dedans, là, j'étais dans ma piscine, là, mais je suis pas capable de dire de quoi de négatif sur cette bande-là, malgré ma note qui va être une bonne note moyenne, parce qu'un gars comme toi, Jean, puis toi, Simon, je sais très bien qu'on va se ramasser dans les... Puis je suis totalement open, je veux juste pas tomber dans le biaisé, je fais de quoi qui est personnel, parce que moi, j'ai mes références, mais je donne que des médailles d'or à cette band-là. Bon band, solide album. Si vous aimez le trash, achetez-vous là-dessus. C'est un classique à en devenir, en fait. C'est un crise de bon. Il avait l'air de tourer pas mal, ce que je pouvais lire sur Bandcamp un peu. Là. Ouais, je me trompe pas. Il tourne avec Exodus tout de suite. En partant, t'es quand même bien placé, là, tu sais. Ouais. Ça s'appelle Swarm of Horror Tour. Ça a commencé le 27 avril à Phoenix, puis ça se finit le 17 mai à Milwaukee. Moi, je vais vous surprendre, là. Pas triper autant que vous autres, moi, sur Misfire. Ouais. J'ai pas haï ça. Surpris, ouais, ben, j'ai pas haï ça. J'ai pas haï ça, c'est juste que un peu comme j'ai été avec la dernière review avec comment est-ce qu'il s'appelle? Chemicide. Non, le band qu'on a review la semaine passée. Warfield. Demonic Dead Judge. Ouais, c'est ça. Tu sais, j'ai aimé ça, mais je sais pas. Il manquait un petit quelque chose pour que je tombe en amour, mettons, je veux dire ça de même. C'est vraiment pas mauvais, là, tu sais. La prod est sacoche, là, puis c'est juste que c'est peut-être parce que j'écoute tellement de trash que peut-être des fois j'étais un petit peu difficile, même si ça sonne tout un peu pareil, le trash, là. Mais je sais pas, je trouvais qu'il manquait un petit quelque chose. Tant qu'à écouter cet album-là, je vais écouter juste du Testament ou du vieux Exorder ou quelque chose dans le même. Ouais. Je sais pas. C'est peut-être un album, quand t'es tanné de tes classiques, tu l'écoutes pour avoir d'autres chansons. Ouais, c'est vrai. Mais puis comme je te dis, on s'entend, là, j'ai plus que la note de passage là-dessus, là, c'est sûr. Là. Ouais. C'est vraiment pas un mauvais album. Là. C'est juste que ça fera pas mon top. On va dire ça de même. Okay? J'ai plus trippé sur un album comme Warfield qu'on a fait. Là, Warfield. Moi aussi, j'ai aimé plus Warfield. Warfield, déjà la pochette. déjà la pochette. Non, Warfield, ça, c'est une découverte que Jean m'a fait faire, que je vais toujours le remercier pour. Parce que ça me ramène vers Sodom Creator, mais avec des nouvelles chansons, nouveaux bands, nouvelle attaque. Puis ça, c'est quoi qui va me rester avec. C'est en suspens sur ma liste sur papier, là, ça s'en vient d'une commande, puis j'ai juste hâte de le voir en physique, puis de le commander dans tous les formats possibles, en fait, l'écouter autant dans ça coûte, c'est ça. Mais sur ce, vos notes, messieurs. Jean, tu donnes combien à ça? Moi, j'étais à 8. OK, quand même, on n'est pas loin. Toi, GT? Écoute, moi, j'ai revisé ma note par après, parce que comme Privacy ou You and True Hell, il y a quand même 2-3 astis de bangers qui méritent de faire partie d'une playlist là-dessus, même si selon moi l'album est un petit peu inégal. Ça peut être mieux. Mais que c'est moins. Tu sais, c'est ça, j'ai posé le pour et contre, en fait, que je me suis rendu compte que j'étais moins dans ma référence. Tu sais, fait que je vous l'ai dit tantôt, fait tantôt. Mais j'ai quand même donné un 7
qui pourrait facilement être un 8-9 pour d'autres personnes, tu sais, c'est ça, je veux dire que arrêtez-vous pas ma note, dans le sens où Chris, c'est un band qui a vraiment, vraiment du potentiel, qui est vraiment très bon. Puis si vous êtes plus fan at large de trash, mettons comme moi, probablement, vous allez faire, c'est juste un style d'album de malade. Puis je vais respecter totalement ce que vous avez dit, parce que vous n'aurez pas tort, totalement pas. Non, c'est ça, exactement. Puis moi, j'y donnais 7.5. Fait qu'on est vraiment pas loin, les trois, là. On est à peu près à la même affaire là-dessus. On est carrément dans une moyenne de 7.5 à 3. Fait qu'on voit que c'est un album de qualité qui... Ah oui. That's it, là. Ah ouais, même si t'aimes pas le trash, viens pas me dire que c'est un album de merde. Je vais te dire non. Non. C'est vrai que tu l'aimes pas, là, mais c'est pas un album de merde. Non. On a écouté, dans les 5 ans de Metal Minded, on a écouté de la bien plus grosse merde que ça. Même de la dompe. Force-moi pas à dire des noms. Bon, hey, on y va dessus pour vrai. Ouais, prochain album. Go! On change de registre en s'il vous plaît. Un hostie de temps, mon chum. On y va avec Cave Sermon. Cave Sermon. Je vais y aller pour la pochette en entrant, OK? Vas-y. Moi, j'avais pas pensé à la pochette tant que ça, jusqu'à ce que du monde de la job, que pendant que je tapais des rapports, passait, voyait mon écran, puis disait Chris, on dirait un hostie de tronc qui coule. Tu sais, j'étais comme. Là, j'étais comme. Ouais, j'avoue que. Moi, au début, je pensais que c'était comme une aile parce que je l'avais vu de loin sur mon écran. Là, je me rappelle, je vois que c'est comme une traînée de peinture à l'huile passée avec une spatule sur un fond d'espèce de plage, en fin de compte. On dirait comme de l'eau avec du sable. Là, comme si une plage avec 3-4 pouces d'eau, une plage dans le sud. Ça fait cette espèce de reflet-là. Puis tout le monde me disait, Chris, on dirait un natron qui coule, c'est ta pochette. Moi, on me dit cette histoire-là, j'étais comme, depuis ce temps-là, j'ai de la misère à le voir autant. Non, mais quelqu'un te l'a mis dans la tête. J'imagine quelqu'un te pencher ici, imagine 2 fesses, là. 2 fesses avec une paire de jambes qui font ça, là. C'est un étron, Chris. C'est quelqu'un qui chie. Ouais. En tout cas. Là, comme ça. Mais j'aurais pris juste la photo de la wave avec l'eau, je pense que ça aurait été mieux. La coulisse de peinture à la spatule, je sais pas. Moi, je la trouve crissement nice, la pochette. C'est simple. Puis je trouve que si tu regardes cette pochette-là, je m'attends le produit que je vais entendre. Bon. Fait que là, ça, c'est toi qui nous présente ça. Là. Ben, c'est moi qui te le présente dans le style. Ben, c'est moi qui en plus qui a dit hey, je présente ça cette semaine. C'est arrivé une couple de fois que tu avais plus de choix que moi et tu me dis hey, lui, tu veux-tu le faire? Au pire, j'en ai d'autres. Je dis, oui, je vais. Ouais, comme il y en avait une semaine, j'étais comme, il ne savait pas quoi prendre. Okay, tu vas faire non, mais Plastic Wound, genre, tu l'avais choisi avant moi, puis là, j'étais comme fuck! Mais là, tu m'as dit, Georges, écoute, j'ai d'autres choix, je vais te le laisser. Je fais, asti que t'es un chat. C'est là qu'on voit les vrais amis, asti, dans ces moments-là. Et là, lui, j'avoue à tout le monde que je l'ai choisi moi-même, aveuglément, en fait. Parce que Cave Sermon ont plusieurs autres albums, mais à part le nom que j'ai vu flipper à gauche, à droite, avec des bons commentaires en général, j'avais malheureusement jamais pris le temps de l'écouter. Pour faire simple, c'est un groupe d'Australie qui est classé, selon Bandcamp, Black Metal Death. Mais écoute, c'est beaucoup plus que ça. Là, on va s'entendre, c'est beaucoup plus que ça et autre chose que ça. Pour moi, l'album a été ce qu'on pourrait dire un grower. Tu sais, là, je n'étais pas certain sur le coup à première écoute. Puis à partir de la fin de la deuxième écoute, puis de la troisième, encore plus, j'ai commencé à vraiment le sentir passer. Puis à la fin de la troisième, début de la quatrième, là, je le sentais passer solide à part de ça. Pour un album d'un peu moins de 45 minutes, ce qui est un très bon choix de temps pour ce genre de musique-là, en fait. Plus court, il aurait peut-être manqué le bateau sur certains principes ou certaines idées. Plus long, ça aurait peut-être tombé dans le « si ça fait chier, j'ai le goût d'aller me coucher ». La production, man, est de haut niveau, c'est une qualité supérieure, une tonalité très progressive, en fait. J'aime la production pour ce genre de musique-là, en fait. L'approche sonore est progressive au sens où je le dis, c'est précis, c'est puissant, mais c'est clair. Ça me faisait penser un peu aux productions des derniers Opeth. Même si je les ai pas moins tripés, mais la production est malade. Quand ça distorsionne, puis ça varge, mais c'est... Ça a du gras dans l'os, mais ça reste crissement santé. Tu sais, c'est pour l'oreille, je veux dire. Tu sais, tout est là. Le groupe sonne un peu comme un amalgame de, je sais pas moi, par rapport à mes références à moi, là, je pourrais dire Panopticon, Wolf in the Throne Room, Death Heaven, Drug.
tout en gardant une approche puis un résultat final quand même crissement unique puis épique. On parle ici de genre de post-black folk très, très, très mélodieux, très, très mélodique, très, je le répète pour une troisième fois, très mélodique, avec des éléments un peu post-hardcore, voire même plus. Dans le sens rythmique, des fois, c'est drôle en crise, ça casse à des riffs pas possibles, où ce que tu te dis, man, c'est une tablature, ça doit looker louche, c'est parfait, man, parce que dans ce genre de musique-là, normalement, tu le vois pas trop. Puis normalement, je suis pas un gars de mélodette, quoi, parce que c'est des mélodies préfaites, surutilisées, surfaites. Mais là, on est dans quoi de vraiment original, de vraiment bien utilisé. Il y a tellement de mélodies, d'harmonie, puis de variations rythmiques délirantes sur cet album-là, que, écoute, à chaque fois que je l'écoutais, je pensais faire un prolapse du cortex cérébral, par connaissance, me réveiller 2 heures plus tard pour juste recommencer l'album encore. C'est pas plus compliqué que ça. Il y a beaucoup de sections avec des progressions longues puis complexes. Ce qui fait que l'album marche, c'est que c'est plus un résultat d'ensemble qu'une affaire qui ressort plus que l'autre. Le vocal est pas, mettons, tu dis, hey, c'est le meilleur chanteur au monde. Non, mais dans le contexte-là, avec tout le reste qui s'empile, c'est maladroit. C'est ça qui fait que l'album est une pépite brune, tu vas me dire peut-être. Mais Chris, c'est que tout vient servir la job de l'autre. Tout s'empile pour créer un bonifier l'autre. Il n'y a rien qui vient voler la vedette de la prestation de l'autre instrument ou de quoi que ce soit. L'ensemble est comme une balloune crissement hypnotisante. Puis on est plongé dans un asti d'univers noir mélodique, cauchemardesque, c'est impitoyable. Ça fait pas de prisonnier en tabarnak. Tu vas aimer ça ou tu n'aimeras pas ça. Je pense pas qu'il va y avoir grand demi-mesure là-dedans parce que c'est calissement d'un style. Soit c'est tellement mélodique. Puis en plus, les mélodies, les harmonies sont calissement quand même originales à certains moments. Il emprunte à beaucoup d'héritage culturel. Là. Des fois, ça sonne un peu comme arabique, un peu semi-égyptien. Des fois, ça sonne totalement out of nowhere. Ça voyage beaucoup. C'est un album, pour moi, qui c'est fait pour brûler des neurones, détruire des attentes préétablies. C'est original. Pour moi, qui aime beaucoup, parce que je me suis détaché du black plus standard depuis bien des années à cause pour beaucoup de raisons, autant instrumentales que sociologiques puis politiques. C'est le genre d'un peu de black qui n'est pas tant black, qui est calissement intéressant, qui est très proggy. Agalok aussi, si vous êtes fan d'Agalok, vous allez retrouver votre lot là-dedans. Là. J'ai oublié de le nommer, les influences tantôt. Écoute, de chanson en chanson, là, c'est une évolution constante de mélodie, d'harmonie, de progression, calissement intelligente, bien montée, supportée par un vocal calissement puissant, avec une thématique quand même très poétique. C'est solide. Je dirais pas que ça va battre Agalok, mettons le top du top, ou même Panopticon, qui est le deuxième top du top, avec un album comme Kentucky, ou Drug avec Autumn Fall, qui est Automora. J'ai le goût d'arracher les pieds de mon micro en parlant. Mais ça vient jucher dans ce genre de style-là, dans les crises de haut. Ça vient jouer un peu dans le genre comme botaniste aussi, qui disait du druidique black metal, mais c'est le genre de folk black très prog, qui est calissement bon. Ça, on va jouer dans toute cette scène-là, en fait, dans ce band-là. Puis ça, c'est une crise de belle découverte. J'avais vu le nom, je n'avais pas écouté. Puis j'ai eu du calice de fun. Puis au début, première écoute, c'est ça, j'aime ça en plus. En plus, quand on me fait mentir, t'écoutes, t'es comme, je trippe pas tant. 2-3 écoutes plus tard, t'es comme, crèche, je peux plus m'en passer. Asti, fuck. En troisième position, j'ai retiré Arrows and Clay. En deuxième, Ancient for Someone. Puis en première, pour moi, je trouve qu'elle vole la vedette un peu. Malgré l'intro de 2 minutes au début, mais quand t'as fini par commencer, la chanson vaut tous les sacrifices du monde. Three-Headed Mutt. Calice de tourne de malade. Elle est longue à commencer, je comprends. Il y a du monde qui ne supporteront pas l'intro. Et je respecte ça. Moi, au contraire, ça me faisait juste comme plus. Ça se dit, mec, elle commence, je vais tout défoncer. Puis quand elle commence, oui, effectivement, j'avais le goût de tout défoncer. Produit très de qualité. Ouais. Non, je suis d'accord avec toi. Moi, j'ai noté très raffiné comme album. Raffiné. T'as bien des layers, t'as bien les layers d'instruments, puis cette composition, là, ça doit lui prendre 1 mois et demi faire chaque tune, à composer. Pas de style bon sens. Je l'ai pas assez écouté, moi, pour comme l'adorer autant que toi, mais comme tu as dit, c'est un grower. T'sais. Moi, c'est Three-Headed Moth. Moi, le riff de début, là, le petit groove, là, un peu 4-4, mais pas vraiment. Là. Un petit peu ça, c'est... Ouais.
Puis elle est longue à commencer, puis à un moment donné, elle se met à décoller, tu fais Ouais. Ah! Tu sais, il y a un build-up qui est vraiment gagnant là-dedans. Toi, Jean, t'es tranquille pas mal, là. Parle-nous de ça, toi. Ben, moi, écoute, normalement, j'étais un gros fan de ce style-là. Puis comme, qu'est-ce qui m'arrive assez souvent, on dirait si je suis pas dans cette headspace-là, ça sync-in pas assez autant que d'habitude. Puis en passant, c'est pas un band, c'est un gars. Charlie Park. Ah ouais? OK. Il fait tout. Un projet. C'est lui qui track, c'est lui qui produce, c'est lui qui mixe, puis c'est lui qui a mastered. Fait que c'est un one-man deal across. Il a juste pas fait la pochette, ça c'est Al Lane. C'est un nouveau band pour moi. C'est dissonant. Écoute, le seul band que je pourrais penser, peut-être que ça ressemble un peu, ça serait peut-être Also Rate, puis il y a un petit peu de weirdness de Imperial Triumphant là-dedans. Que je veux dire pour Imperial Triumphant, pour moi, c'est pour son côté against the grain. C'est pas quelque chose que... Tu comprends ce que je veux dire? Moi, je comprends. C'est un album où tu dois être dans le bon headspace pour écouter, musicalement complexe, bien pensé, layered avec plein de super belles fucking arrangements, des tempos un peu weird, avec les riffs, le phrasing des tunes, c'est un peu weird par bout. C'est pas de la musique. C'est pas de la musique de playlist, mais c'est un album qui demande toute ton attention pour apprécier. C'est tout le temps le cas pour un album de cet auteur. La prod est écœurante. Pour un album du genre, d'habitude, tu t'attends que ça soit plus long que 40 minutes parce que d'habitude, il étire la sauce, ces genres d'albums-là. Mais à 40 minutes, c'est parfait. Je pense que à plus long, j'aurais eu de la misère à créer ça finir l'album. C'est un genre d'album que j'aime beaucoup d'habitude. Mais dans ce cas-ci, c'est pas vraiment le cas. Je sais pas, elle a passé comme dans le beurre, cet album-là. Elle n'a pas réussi à me captiver. Même s'il y a plein d'affaires cool qui se passent, on dirait qu'il n'y a rien qui m'a comme... Puis encore, je l'ai pas écouté 15 fois. Je pense que je l'ai écouté 2 ou 3 fois peut-être. Ouais. Mais j'ai eu de la misère à embarquer dedans toutes les fois. Je sais pas, c'est parce que j'écoute de la shit bien différente dernièrement, puis j'écoute pas ce style-là en particulier, fait que j'avais peut-être pas autant d'intérêt, mais comme Georges a mentionné avec Misfire, puis la même affaire avec la semaine passée avec Demonic Death Judge, que même si c'est pas quelque chose que lui a trippé, je comprends 100% comment le monde ils ont trippé, puis il aurait peut-être même pu donner un 10 à cet album-là. Tu comprends? C'est quelque chose qui est fait à la perfection, exécuté à la perfection. C'est vraiment flawless. Il n'y a rien qui est mal fait. Il n'y a rien qui est vraiment gossant. C'est juste que, je sais pas, ça m'a pas accroché. Ça n'a pas venu me chercher. J'ai pas embarqué autant. Fait que c'était un peu ça. Mais je sais, esti, que comme l'opinion de Georges qui est bandé dur, cet album-là, non, pas tant. Complètement fucking respectable. I get it. C'est juste pas pour moi que d'habitude, je trippe à ce point-là. J'aime que tu respectes mon érection. C'est pas le cas c'est pas le cas avec cet album-là. Écoute, je sais pas. Comme j'ai dit, c'est la shit, j'apprécie d'habitude. Mais c'est important de dire que des fois, le moment, le mindset. Ouais. Exactement. C'était pas le bon album au bon moment quand je l'ai écouté. Ouais. Si je le réécoute d'un mois où je suis dans une trip de ce style-là, peut-être je vais l'écouter et je vais être comme wow, on va capoter, là. Il y a une affaire aussi, moi, que ma note est telle quelle. Je pense que peut-être je l'aurais écouté en début d'hiver. Ma note aurait été plus haute, mettons. Tu vois, un peu de musique un peu winter feeling. Hey, ma note, écoute, ça aurait pu être plus élevé, plus bas. Il y a certaines choses qui m'ont fait douter. En tout cas, bref. C'est un crise de bon album de genre de post-black, là, qu'on pourrait dire. Et c'est parce que le niveau de mélodie là-dedans, pour moi, est vraiment, vraiment, vraiment intéressant. Vraiment malade. La variété des tons harmoniques aussi, puis tout. En tout cas, c'est beau en tabarnak comme album. Mais c'est sûr que pour moi, principalement, ça m'a pris plusieurs écoutes à digérer.
Fait que je dirais, ça aurait pu être plus haut, ça aurait pu être plus bas, mais en fin de compte, j'ai opté pour un 8.5. OK. Ouais. OK. Toi Jean, tu serais combien là-dessus, toi? Moi, j'étais à 6.5. Tout Ça simplement, je le filais pas. Puis probablement, je me mets dans le bon headspace, je trippe, puis je veux écouter ce genre de musique-là. Puis je l'écoute, puis comme ma note, peut-être, si je me la demande dans 2-3 mois, je vais peut-être te dire, oh my god, j'étais dans le champ, je vais être à 8.5. Mais tout de suite, j'ai même pas l'intention de réécouter. Ce genre d'album, comme j'ai marqué ça dans mes notes, tu peux pas écouter ça genre on the fly. Là, tu sais. Non. Faut que tu sois dans le mood. Puis, tu sais, en faisant le ménage, en cuisinant, faut être proactif. Ce genre d'album-là, ça mérite toute ton attention. C'est ça. Tu es assis puis que tu t'écoutes. Parce qu'il faut que tu sois là comme pour l'apprécier pleinement, il faut vraiment que tu portes attention. Tu peux pas écouter ça parce que tu vas manquer des affaires. Comme. Faut que tu rentres dedans. Faut que tu vraiment comme. Je vais faire une parenthèse, moi, en tant que TDAH hyperactif. Toi, ça? Asperger diagnostiqué en plus. Écoute, je vais te faire une parenthèse par rapport à moi, ma condition mentale. Merci pour la petite joke, mon calice. Fait que au bout de la ligne, tu as besoin d'un casque, là. Non, au bout de la ligne, c'est que... tu as besoin d'un casque. Essaye d'être sérieux. Au bout de la ligne, c'est que moi, c'était le contraire, en fait. J'avais besoin, pour gérer un album de même, de faire quelque chose. Parce que sinon, ça m'aurait... Quand je fais rien, j'écoute une affaire, c'est des affaires ultra speedées qui se passent très rapide. Quand je fais rien, j'écoute du grindcore, du power violence, du vieux hardcore, que ça se passe en 30 secondes, une minute et demie. Parce que sinon, là, je tombe en qu'est-ce que je fais? Il se passe rien, s'il faut que je touche de quoi. Tu sais, mais moi, c'est de la musique que je fais de quoi? Je vais vernir le patio, je vais cuisiner, je vais faire le ménage, je vais, tu sais, tu comprends ce que je veux dire? Je trouve que c'est une belle musique qui accompagne une activité, en fait. Une activité, même, je pourrais le mettre dans mes écouteurs dehors, là, pelleter de la neige avec ça, là, je vais te la pelleter en calice, tu sais, là, c'est comme... Ouais, je comprends. Mais moi, j'adore, puis je respecte beaucoup le travail, comme tu disais, là, ça a un mois, une tonne. Ouais. Pas de misère à le croire, là, pour pouvoir travailler toutes les harmonies, les transitions. Chris de bel album, en tout cas. Fait que pour toi, quand c'est trop lent, puis c'est trop comme, parce qu'on s'entend, c'est pas un album qui a tempo. Mais c'est pas super lent, là. Non, mais c'est pas quelque chose qui est quelque chose, c'est pas du grindcore, là. Fait que toi, quand tu du grindcore, c'est fucking busy, t'es capable de t'asseoir puis relaxer puis l'écouter. Mais quand c'est mellow de même, ça te prend une autre activité pour compenser pour la lenteur. J'écoute du Grief ou du Doom ou du Crowbar, tu sais, c'est de la musique de char, de la musique d'activité, comme je dis, des affaires dans la maison, de rénovation, de cuisine, de ménage, Mais si je suis stagnant sur le divan à boire une bière, à écouter de la musique, m'écouter du fast talk qui se passe. Okay, je comprends. Je suis comme à l'inverse parce que moi, mon cerveau spin à 8000 tours conscient malgré moi-même. Tu sais, là. OK. Je comprends. Ouais. Mais overall, je peux conclure cet album-là. Je pense que n'importe qui écoute le podcast présentement, écoutez ça. Hey, avant de finir ça, tu l'as-tu show off une couple d'affaires, là, toi? Ou? Ben, je veux pas show off, je veux juste faire un peu de pub. J'avais parlé de 3-4 podcasts d'Edge of Sanity. Dan Swano, légende du Swedish Death Metal. Morrison Studio, légende studio du Death Metal suédois. Là, j'en ai reçu encore d'autres. Je suis bon de finir ma discographie. Edge of Sanity. Infernal. C'est le meilleur. Non. Pour moi. Oui, pour toi. Mais pour moi, puis là, c'est lui qui me manque, Crimson. Crimson, c'est l'album thématique d'Edge of Sanity. Une chanson, 40 minutes. La meilleure chanson que tu n'auras jamais entendue de ta vie. Puis je pense pas qu'ils vont le faire en vinyle parce que c'est impossible de mettre 40 minutes sur un site. Tu sais, fait que... Puis après ça, tu as Elegy, qui est à peu près juste toutes les démos, les EP avant le premier album et une coupe de rehearsal tape. Triple LP, une petite grosse affaire, calissement malade avec, pour les vieux de la vieille qui aiment ça, old school qui sonne trash. Mais ça sonne quand même tout le temps bien. On s'entend que Dan Swano à la console depuis le début. Infernal, comme Dan dit, comme Jean dit, excusez, je sais pas pourquoi je t'appelais Dan. C'est comme un de leurs meilleurs vrais full-length. En fait, le meilleur vrai full-length, Crimson, c'est un album thématique d'une chanson. Mais Edge of Sanity, pour toutes les fans de Swedish Death ou de Death ou d'Old School Death, man, si vous avez manqué le bateau avec ça, rattrapez-vous, vous ne le regretterez pas. C'est une crise de belle expérience, c'est un calice de bon band. Ça a fait l'histoire, c'est un monolithe de la culture death metal. Asti, allez vous taper ça.
peu importe la plateforme, Toys of Disharmony les ont. Achetez-les en physique, c'est encore mieux. Vous ne fourrez pas le band dans le cul. Vous allez écouter votre musique, puis payez pour comme du vrai monde qui se respecte. C'est ça. Bon, et voilà. Ça, c'est belle parole. Je vous remercie. C'est belle parole. Hey, attends une minute, moi aussi, j'ai de quoi. Hey, yeah! J'ai de quoi, écoute, c'est rien de nœud, là. J'ai acheté ça aujourd'hui. J'étais allé voir la mère d'un de mes chums qui est décédée il y a 3 ans. Puis j'étais allé y aider. C'est dark, ces histoires. Je vends de la shit pour elle, sa shit à lui. Puis là, j'ai passé à travers ses vinyles. Encore. Dans mon coupe. J'ai pogné Turbo de Judas Priest. J'ai payé 10 piastres. Yeah! Je l'aime vraiment pas, cet album-là, parce qu'il est fucking bubblegum. Puis tout ça. Il y a quand même, c'est nostalgique. Il y a quand même des bonnes affaires. Comment qu'elle te l'a vendu? J'ai payé 10 piastres. Ah ouais, ça va bien. 10 piastres, puis il est top c'est shape. quasiment pas un classique de Judas, mais c'est parce que c'est le fun de l'avoir. Ah, puis j'ai pogné un autre Judas Priest, l'album Point of Entry, qui a quand même des bonnes tracks. Il y a quand même des bonnes tracks là-dessus. Je ne sais pas si c'est le nom de l'album ou juste un point de référence pour Rob. Là. Mais écoute, je suis content. Je suis en train de bâtir ma discographie Judas Priest. Tranquillement. Non, j'en ai, mais j'en avais déjà une couple. Ouais, mais. J'avais pas de tonne. Moi, j'ai Screaming for Vengeance. Ils ont 26 albums, je pense. Ah, non, non, pas mal. Là. J'ai Sad Wings of Destiny, Defenders of the Faith. Mais Defenders of the Faith, c'est le premier show live que j'ai vu de ma vie, cette tournée-là. Avec quand t'as Painkiller, t'as tout ce qu'il faut. Ben, j'exagère, mais. Ben, moi, mes 2 albums préférés, c'est Defenders. Puis, c'est Screaming for Vengeance, mon album préféré. Après ça, c'est Defenders. Pendant longtemps, c'était Defenders. Okay. Mais à Star, c'est Screaming for Vengeance. Ouais, il est bon, c'est Screaming for Vengeance. Ah. Puis l'année dernière, le Firepower, là, tabarnak, il est bon. Là, je Scream Painkiller, puis j'avoue que ça me prendrait Scream pour au moins savoir de quoi je parle, parce que c'est un album que j'ai passé à côté bien raide. Là. Cet album-là, il est bon de A à Z. Ouais. Ben, Painkiller aussi. La tune Bloodstone, c'est ma tune préférée de Judas Priest. L'intro de Bloodstone, l'opening riff, pour moi, c'est un des meilleurs opening riffs de l'histoire du metal. À toutes les fois que j'écoute cette tune-là, je recule le début au moins 4-5 fois avant de laisser la tune aller. S'il y a des tunes de main, ça détruit la bande. Comme sérieux, là? Sérieux encore? Non, c'est parce que mon cerveau n'a pas catché le début encore. Voyons, ta gueule. Non, je recommence. Il y a des tunes de main. Ah, c'est hot, ça. Ah, man, Je sais pas si c'est tant le début de la toune que de voir ma blonde devenir de plus en plus exaspérée et détruite qui me plaît, là, ça. À tous les matins, pogné avec moi, me monter à la job parce qu'on covoiture ensemble. Ah, écoute. Bon, ben, regarde, messieurs. Alors, comme je le disais chaque semaine, mais c'est toujours le fun de jaser avec vous autres de musique. Puis là, tu m'as pris Offside Honesty, tes vinyles de Judas Priest, là, tu m'as donné le goût. Là. Je pense que je vais aller me craquer du Judas Priest avant de me coucher. Hey, si tu veux, là, check, il y a un YouTuber, ça s'appelle The Rageaholic, sa chaîne, sauf que il y a une série, ça s'appelle Metal Mythos, où ce qui passe à travers des discographies puis analyse chaque album, pas en détail. Là. Ça fait qu'un épisode peut durer comme 1 heure, tout dépendant, parce qu'il y en a une de Judas Priest, il y en a de Motorhead, il y a la celle de Gorgoroth, là, tu vas rire, man. Parce que le gars, il a la parole tellement faite. Tu penses que Georges, il parle, là? Ce gars-là, il parle, man, mais il sort des affaires, man. Est-ce qu'il est drôle, man? Ça n'a aucun sens, la shit qu'il dit. Oui, je suis ici de m'a fait coller des claques à gueule, moi. C'est un compliment, je te donne. C'est un compliment, je te donne. T'as une belle plume vocale. J'ai l'impression d'avoir un nétron dans la bouche. Beau compliment. Hey, écoute, je te parlerai pas de tes fantasmes. Là. C'est pas de ça qu'on parle. Là. Tabarnak, à soir, man! Hey! Je te donne un compliment. Si tu reviens ça en nétron, c'est toi. Il le fait 2 fois. Là. On parle de la pochette, puis là, ton fantasme. Ah, ben, regarde, laisse ça faire. Gang de Chris. Bon, il n'y a plus rien d'autre à dire que vous souhaitez une bonne semaine, gang.